Күн бүгүн Таатта улууһугар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбатыгар 92 киһи баалар. Ол иһиттэн 10 оҕо хараҕынан инбэлииккэ турар. Уопсастыба улуус бары тэрилтэлэрин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Бу күннэргэ уопсастыба чилиэттэрэ киин библиотека ыалдьыттарынан буоллулар. Сиһилии Вера Матвеева сюжетыгар көрүҥ. Библиотека сылаас сыһыан эйгэтэ бырайыак улуустааҕы киин библиотека үлэтин биир дьоһун хайысхата. Кэнники сылларга хараҕынан мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо анаан араас ньымалары тобулар. Ол курдук библиотека тус сайтыгар анал сыһыарыы үлэлиир. Ааҕар кинигэ диэн бу көрбөттөргө аналлаах рубрика арыйдыбыт. Бу манна саха биллэр артыыстара Зоя Багынанова, Елизавета Потапова, Кирилл Семенов, Федот Потапов ааҕыылара, ону таһынан өссө Хаха народнай артыыһа Иван Степанов бу Ньургун Боотур олоҥхотун оператыттан хөп. Бу күннэргэ библиотекаҕа өссө биир саҥа өҥө баар буолла. Дьокуускайдааҕы көрбөттөр библиотекалара 16 сахалыы айымньыттан турар аудиокинигэни ыытта. 10 сыл анараа өттүгэр хараҕым күүскэ мөлтөөн хатаан кинигэ да аахпат буолбутум. Ол иһиттэн эрэй бөҕөтүн көрөн бараммын аудиокнигалар баалларын билбитим. Уонна, конечно, дуоһуйуу бөҕөтүн ылабын уонна билии бөҕөтүн ылабын. Уонна бу билигин туохха библиотекаҕа бу кэлбиччэ бу сахалыы айымньылары истиэхпин баҕарар эбиппин сөп. Харахтарынан мөлтөх дьон уопсастыбаҕа сылдьыылара, барыылара, кэлиилэрэ сүрдээх уустук. Үксүгэр дьиэҕэ олорор дьон буолаллар. Онон уопсастыба сыала-соруга бу дьоҥҥо төһө кыалларынан болҕомтону ууруу, араас тэрээһиннэри, күрэхтэһиилэри тэрийии, онно кытыннарыы, сэргэхситии буолар. Ыйга биһи, по идее, икки мероприятияны ыытыахтаахпыт. Былааммыт быһыытынан туох көрбөттөргө ити голбол диэн оонньуу баар. Онтуойбутун хайыннараары гынабыт. Онно шоу даун диэн теннис курдук маннык настольнай оонньуулаахпыт. Дьиэҕэ хаайтаран олорор диэн наһаа куһаҕан. Биһи маннык куонкурустар иҥин буолалларын иһиттэхпитинэ, төһө кыалларбытынан кэлэ, төһө кыалларбытынан кыттыһа сатыыбыт. Үүммүт сылы уопсастыба чилиэттэрэ бэс сэргэхтик саҕалаатылар. Викторинаҕа кыттан, хомус тыаһынан ыраастанан, саҥа кинигэлэри, таһаарыылары билсэн, олохторун биир күнүн сырдык кырааскаларынан киэргэттилэр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.